chicos, bienvenidos a otra locura más. Como les dije que iba a invitar a una invitada especial que se llama Abril. Ya. Abril. Y bueno, hoy vamos a estar haciendo nuestras colecciones de slime. Y bueno, acá tienen a Abril. Hola. Sé que muchos de la escuela los deben conocer porque Vamos, es del de... Hoy vamos a estar haciendo un slime. No vamos a estar haciendo, sino que vamos a estar mostrando nuestra colección de slimes y luego vamos a hacer un slime. Bien. Esto es... Vamos a arrancar mostrando el primer slime que hicimos juntas. El primer slime que hicimos juntas fue este. Miren. No, ese no. Que es este. Que trae pelotitas rosas. O sea, son pelotitas de Thermopol. Mira, o sea, son las pelotitas de Thermopol. Pero le mandamos sal, no sé qué le mandamos. Le mandamos al slime y le mandamos las pelotitas. Porque después le pusimos brillitos rosas. Sí, Y quedó son como esos. re bueno y un poquito de sal. Miren, sí, yo le puedo hacer la forma del corazón que largo ve. Miren. Yo también, mira. Yo le hice así, ya se me había hecho un corazón. A mí no me salió tan bien. Pero bueno, re chueco, ¿no? Ay, me asusté. Bueno, nuestro primo. Ahí me salió recope. Bueno, Re chulo. ahora seguimos grabando. Vamos con el siguiente slime. Bien, el siguiente slime que hicimos es este, que vendría a ser casi el mismo, pero brilla en la oscuridad. Miren. Ahora le vamos a mostrar todo. Hicimos todo este. Miren, les voy a mostrar ahorita cómo hace ruidito, miren. Miren. Quedaría algo así. Nada más que este tiene más poquito y este tiene más. Es más grande y brilla en la oscuridad este. Miren. Ahí se está viendo un poquito. Se ve como en la oscuridad se ve verde, porque es verde, miren. A ver. Pero no se ve mucho, a ver, aguante. Me parece que apenas se ve. ¡Ay! Yo estaba tipo... What? ¿Y el slime? Ahí se ve. Están los primos de Nicole pateando. Miren, ahí. No se ve. Vamos con el siguiente. Perdón, sí. Bueno, chicos y chicas, espero que les haya gustado, no olviden suscribirse Y darle like. y vaya hasta el próximo video y aquí abajito le vamos a estar dejando nuestras redes sociales y todo eso. Hasta acá llega el video. Bye. Espero que les haya gustado, bye.